Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иаҳасаб ала Аслан Бжьаниа ахаш аҽны раԥхьаӡа акәны атәылахьчара аминистрра даҭааит. Товарищ главнокомандующий Вооружёнными силами Республики Абхазия, указанная категория военнослужащих гражданского персонала Министерства обороны по случаю вручения министру обороны штандарта собрана. Заместитель министра обороны генерал-майор Авизба. Владимир Ануа атәылахьчара аминистрс иҟаҵаразы ахада иусԥҟа даԥхьеит ахада иусбарҭа анапхгаҩы Алхас Кәыҵниа. Анаҩс аштандарт аминистр Владимир Ануа инапаҿы иҭара иазкыз ацеремониа иалагеит. Служу Республике Абхазия. Аруаа рҿаԥхьа дықәгылоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, атәылахьчара аминистрра атәыла ашәарҭадара ахьчара аус аҟны аҭыԥ хада шааннакыло. Товарищи офицеры, для меня, как для главнокомандующего Вооружёнными силами Абхазии, имеет особое значение наша сегодняшняя встреча. В этом зале сидят офицеры, от которых зависит боеспособность наших вооружённых сил. Абхазская армия является ровесницей современного абхазского государства. Она берёт свои истоки с формирования отдельного полка внутренних войск, который в народе называли Абхазской гвардией. Бойцы этого полка вступили в неравный бой с грузинскими оккупантами 14 августа 1992 года. Формирование регулярной армии, её руководящих органов, Министерства обороны и Генерального штаба проходили в условиях Отечественной войны. Сегодня мы не можем не вспомнить отцов-основателей современной абхазской армии, наших славных полководцев Владимира Аршба, Сергея Дбар, Султана Сосналиева. Первые подразделения вооружённых сил составили отряды ополчения. До сегодняшнего дня основной костяк национальной армии составляют резервисты. Как многих из вас, именно война сделала профессиональным военным Владимира Ануа, человека гражданской профессии. Вы его хорошо знаете. На протяжении всех послевоенных лет он занимает высокие командные должности в Министерстве обороны. Я уверен, что под его руководством будут продолжены и приумножены все начинания по укреплению обороноспособности вооружённых сил, усилению воинской дисциплины и поднятию морального боевого духа подразделений вооружённых сил Республики Абхазия. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить бывшего министра, легендарного полководца Мераба Борисовича Кишмария. Мераб Борисович Кишмария внёс своё имя золотыми буквами в историю наших вооружённых сил. Это факт. Я думаю, что мы и дальше, и впредь будем гордиться нашими вооружёнными силами. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ахада изыҟаиҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа хҳәааны иазгәеиҭеит, илшо зегь шыҟаиҵо арбџьар мчқәа рырӷәӷәара аус аҟны. В первую очередь я хочу поблагодарить главнокомандующего вооружёнными силами, президента Республики Абхазии за оказанное доверие. Я в полной мере осознаю ответственность. Министерство обороны занимает особое место в системе исполнительной власти. Нашей первостепенной задачей всегда была и остаётся защита государства от внешних угроз. Сложная геополитическая обстановка в регионе требует от нас поддерживать на высоком уровне боевую готовность вооружённых сил, укреплять сотрудничество в военной области с союзниками и стратегическими партнёрами. Перед нами стоит задача по реализации межгосударственных и межведомственных обязательств вооружёнными силами, обеспечения социальных гарантий военнослужащим. Уверен, что вместе с личным составом Министерства обороны при поддержке главнокомандующего мы справимся со всеми стоящими перед нами задачами. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны, Мираб Кьышьмариа дҟаҵоуп атәылахьчара аминистр арратә зҵаарақәа рзы иабжьгаҩ хадас. Иара убасгьы ахада иусԥҟала Мираб Кьышьмариа ианашьоуп Афырхаҵаразы аорден. Аԥсны Афырхаҵа аинрал Мираб Кьышьмариа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иџьабаа ахә ҳаракны иахьишьаз. Иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы илшо ала аҳәынҭқарра аргылараҿы ацхыраара шыҟаиҵо. Иҭабуп ҳәа шәасҳәо зегьы. Иацы апрезидент данцәажәоз шәахәаԥшуазгьы акәхап, апарламент аҿы икәаԥӡа ишахәҭоу еиԥш даҳцәажәеит. Ҳааидгылан ҳазнеир, ибзиаӡаны хара ҳцоит. Ҳаивагылап, атәылахьчара министр, пату зқәу иоуп. Владислав даҳхамышҭроуп, иџьабаа Аԥсынтәыла аганахьала иара иоуп аԥхьатәи. Сергеи Уасил-иԥа Анқәаб, уи аџьабаа пату ақәуҵароуп. Рызегьы акака-акака аџьабаа адбалан абра иахьанӡа ҳаргеит. Ауаажәлар иалырхыз далырхуеит, аиҳабы ииҭаз диҭеит, ҳааидгыланы аԥхьа ҳцап ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа 1992 шықәса инаркны ар рымаҭәа ишәимхӡац. Иара аминистрра еиуеиԥшым аҭакԥхықәратә маҵзурақәа рҿы напхгаҩыс дыҟан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.